soy el doctor Jesús Patiño. El día de hoy hablaremos de la técnica de exploración torácica a nivel pulmonar, con el propósito de orientarte a un entorno clínico y favorecer las buenas prácticas profesionales. Recuerda siempre presentarte con tu paciente, identificando con al menos el nombre y la fecha de nacimiento, para posteriormente interrogarle el motivo de consulta y aquellos datos de la historia clínica que consideres relevantes. Una vez concluido el interrogatorio y hayas identificado la necesidad de explorar el tórax y los campos pulmonares, es indispensable explicarle las acciones a realizar y pedir el consentimiento informado. Recuerda que los pacientes tienen derecho a ser informados de manera clara, completa, veraz, oportuna y calificada. Una vez obtenido el consentimiento informado, se solicita al paciente descubrirse el torso y colocarse la bata con la apertura hacia adelante. Mientras tanto, es indispensable que realicemos el lavado clínico de manos, siguiendo los diferentes pasos del cual está compuesto. Para realizar la exploración, solo necesitarás un estetoscopio. Cuando esté listo el paciente, le solicitamos que se coloque en la mesa de exploración en posición de sedestación. Si el paciente es hombre, debe retirar la bata hasta la cintura. Cuando se trate de una mujer, hay que colocar la bata de manera que se evite la exposición innecesaria de las mamas. Como primer paso es la inspección, donde se valora la configuración del tórax en cuestión de la forma, volumen, estado de superficie y movilidad, con el objetivo de descartar alguna anormalidad como tórax en tonel, en quilla, en embudo, acanalado, piramidal, piriforme o cifosis, para la cual se divide en estática, en la cual el paciente está en sedestación. Verificamos la simetría y el volumen del tórax y una vez estudiados, revisamos las características como el color de la piel, presencia de nevos, acné, cicatrices, estrías, vesículas, manchas, quistes, tumores o red venosa colateral. Y dinámica, en la cual valoramos los movimientos de ampliación y amplexación para valorar el ritmo, amplitud y simetría de los mismos. La respiración normal consiste en movimientos rítmicos sucesivos de expansión y retracción del tórax. Como segundo paso está la palpación para valorar zonas dolorosas, para lo cual se palpa con firmeza con los dedos de la mano de cualquier zona torácica que presente dolor a la palpación. Simetría del tórax, para lo cual colocamos las palmas de las manos sobre la espalda del paciente, con los pulgares paralelos a la línea media, más o menos a la altura de las décimas costillas, y tirar de la piel subyacente levemente hacia la línea media. Pide al paciente que inhale profundamente mientras observa el movimiento de las manos colocadas sobre el tórax. Este movimiento debe ser simétrico. Las vibraciones vocales se pueden evaluar de dos maneras diferentes. En la primera técnica se coloca el lado cubital de la mano derecha sobre la pared torácica del paciente y se le pide que diga 33 o carretera. 33. Se evalúan las vibraciones vocales y se mueve la mano hacia la posición correspondiente en el otro lado. Acto seguido, se evalúan las vibraciones vocales en el lado opuesto y se hace una comparación. Al mover la mano de un lado a otro y de arriba a abajo, se pueden detectar diferencias de la transmisión del sonido a la pared torácica. Las vibraciones vocales se deben evaluar en las 6 zonas. El otro método para evaluar las vibraciones vocales consiste en utilizar las puntas de los dedos en vez del lado cubital de la mano. 33, 33, 33, 33, 33, 33. Las vibraciones vocales se valoran en las fosas supraclaviculares y en los espacios intercostales anteriores alternos, comenzando por la clavícula. Ya se han descrito las técnicas para evaluar las vibraciones vocales. Se procede desde las fosas supraclaviculares hacia abajo, comparando un lado con el otro. El siguiente paso es la percusión. Cuando se percute el tórax, colocamos firmemente el dedo medio de una mano sobre la pared torácica del paciente, paralelo a las costillas en un espacio intercostal, con la palma y los otros dedos sin tocar el tórax. Con la punta del dedo medio derecho de la otra mano se da un ligero golpe breve en la falange terminal del dedo izquierdo sobre la pared torácica. El movimiento percutor debe provenir de la muñeca y no del codo. La percusión produce una nota resonante o sonido claro pulmonar, de mayor amplitud y de tono más grave. La percusión de la cara anterior del tórax incluye las fosas supraclaviculares, las axilas y los espacios intercostales anteriores.
Recuerda que se puede percibir una matidez desde el tercero al quinto espacio intercostal hacia la izquierda del esternón, la cual se debe a la presencia del corazón. Como paso final está la auscultación, donde utilizamos la campana del estetoscopio para detectar los ruidos graves, mientras que el diafragma es mejor para detectar los ruidos más agudos. Nunca se debe escuchar a través de la ropa del paciente. La campana o el diafragma del estetoscopio deben estar siempre en contacto con la piel. La auscultación de la cara anterior del tórax se inicia en la tráquea. Son ruidos ásperos, intensos y agudos que se escuchan sobre la porción extratorácica de la tráquea. Los componentes inspiratorio y expiratorio tienen una duración más o menos similar. Aunque estos ruidos se oyen siempre que se ausculta sobre la tráquea, se evalúan pocas veces porque no representan ningún problema pulmonar clínico. Ahora vamos a la exploración de los ruidos bronquiales. Son intensos y agudos, y se oyen como si fueran fuertes corrientes de aire a través de un tubo. El componente expiratorio es más intenso y prolongado que el inspiratorio. Estos ruidos normalmente se perciben cuando se ausculta sobre el manubrio. Se escucha una pauta definida entre las dos fases. Ahora continuamos con los ruidos broncovesiculares. Ahora vamos a explorar los ruidos de la parte posterior del tórax. Los ruidos broncovesiculares son una mezcla de ruidos bronquiales y murmullo vesicular. Los componentes inspiratorio y expiratorio tienen la misma duración. Normalmente se escuchan solo en el primer y segundo espacios intercostales anteriores y en la zona interescapular posterior. Finalmente, auscultamos los ruidos vesiculares. Son ruidos suaves y graves que se auscultan sobre la mayor parte de los campos pulmonares. El componente inspiratorio es mucho más prolongado que el expiratorio. Indicamos al paciente que concluimos y le solicitamos colocarse la ropa. Con esto terminamos la exploración torácica. Recuerda complementar con la literatura médica y enfatizar el respeto con tu paciente, así como discutir los hallazgos y explicarle cuál es el seguimiento de los mismos para favorecer así una relación médico-paciente adecuada.